Fy enw I yw Naomi Half Hughes. Dwi'n blwyddyn 12 a dwi'n ddisgybl yn Ysgol Creuddyn. Mi ydw yn astudio celfyddydau perfformio yn Ysgol Brynelian fel rhan o fy nghwrs link ar dydd Mercher. Dwi wedi elwa o'r cwrs link trwy cyfarfod pobl newydd o ysgolion gwahanol ac mi ydw i'n cael astudio pwnc mae gen i wir diddordeb ynddo fo. Mae hwn yn cymhwyster BTEC Lefel 3 sydd â gyfwerth a 2 Lefel A.